Kan Singkir juga. agak singkir no dia mau kebetulan kini ko maga di hari yang sarinang ko hari nyo elok katikono nang bayak tu dia nya kalau luan hari elok katikono nang bayak mako di hari silang pangka di hari na lain hari disilang mapangka karajo nang boko janji bakarang padan bau kuah kalau luan janji bakarang padan bau kuah mencari hari na elok ketiko nang bayak diangin di langkah nang kalalu mangko dilapelah nang rang mudo surang jo badu ke tengah ke tepi kailia kemudian nang capek kaki beringan tangan capek kaki indak panero ringan tangan indak pemacah membawakan rokok nan sabatang siriah nan sakapua kartu nan sabuah menamui niniak dengan mama 100 kari kabih ipa bisal 1 berek karang nang berago ba ada orang sadoit mah janji bakarang padan bau kuah ba ada orang besar itu janji bakarang siang bilang hari ba ada orang sadar itu siang babilang hari patang batupan malam natibo di hari nan salego ba ada hari nan sehari nan ko utabang batuang kalanta di kuduang 9 jari sungguh balaku pinta maksudnya Allah kamu memberi tubono lah tibo di hari nan elok ketika nan bayak di langkah nan kalalu janji bakarang berapati kara bamuliakan baadi kami nan datang sa petang kati rumananku kati rumananku labuhanan golong lah batampuah pasana rami lah baturi ara iriang sepanjang jalan tibo di simpang bok mangelok lah tibo di laman tanggo kasiat takaka bapijak bandu atau bantang lah batingke janjang banamiak bandua tabantang lalape ke tengah rumah malingong kiri jo kanan basalam majawe tangan tando putih keadaan lape takambang laba kedudui duduk no lah saidaran tagak no lah samparan rokok bagilang lah besok atau mana makan dilang makan yang minum rasonyo Allah sampurno betul jadi pun bahatunya lain dan jadi buah perundiang dipakai ke muka pakai tuan kini ko caliak jauh belayangan caliak ampiang batukian satentang dikaciak nan badong kain digadang nan badong adai kaciak diberi bapak namu Muhammad Iqbal gadang di lakian gala di mama Sultan Kulipah baadi di Sultan Kulipah ate kandak di kami nan setempuh lalu silang pangka kerajunan bapoko kabuki yo minta samu di bau kalurah yo minta samu di bau menurun sekian buah perundiangan nang bersama samu basobok di pasanan rami di labuh nang bolong yo minta samu-samu di musawan sekian kebenaran nang buat sampai ke beketuan Ini sampai raja agam. salah tuan Sebelum buah kebenaran raja agam mau jawab dia karena kita berundiang dari depan ini mama kita orang 10 secara turut sana selingkar duduk terlebih dulu rela jemaah kita minta kepada beliau sambah kepada Allah salam pada Nabi buah perundiangan raja agam belum ambo kembalikan nah nangka jadi buah perundian dari raja agam kepada ambo panjang bakari singkit pakai dia ambo pun cara singkit kembali raja agam bicara sikit kan ala kesingkitnya di raja agam kepada ambo bagai di hari nan lain hari di silang pangka kerajaan pokok janji bakarang padan bau kuah mengko dicarilah hari elok ketiga bayi dilapihlah anak muda surang jawa duo kailia kemudian ke tengah ke tepi membawakan rokok nang sabatang silia sakapua kato nang sabuah mana mu ini niat mama kita orang 10 kali kabi ipa jebisan biari karana berdago satu korongnya bakampuang jauhnya balayangkan kato ampiang siriah batatiangkan pada orang satu itu janji bakarang padan bau kuah siriah baca biak pinang bagato latibo di hari nasari nangko badi hari nasari nangko hari elok ketiga bayi di kalaluan hari elok ketiga bayi janji bakarang badapati kara memuliakan labuhan nang golong baturi jalan napasa batampuah arah yang sepanjang jalan tibo di simpang mengelok latibo di dalam rumah tanggo kasiat tak kakak dipijak ayat terkadang dicibuat dan jang batingkik bandua damiak tarantang lalu ke ruang rumah tengah lapiat terkambang di kaduduai kududu rasanya lah samparan takak lah saidar rokok sagilang lah esok dibilang makan jam minum rasanya lah seprono apun batunya lai dikaciat nama baduang
kain gadang babaduang adai. Kacik dibari bapak namo Iqbal. Gadang dibari mama gala pakai sultan ya. Sultan Khalifah. Bari tantangan sultan didiri Sultan Khalifah. Umur baru tampu Enggak. hendaknya. Awak mau untuk usahawan no. Bari tantangan diri Sultan Khalifah. Ko ke bukit minta samo dibawa menaki. Kalurah minta samo dibawa menurun. Tiba di Labuan Nanggolong di Pasanan Rami minta dimusyawarahkan. Itu niat kaman tu lalunya Raja Agam. Iya benar tuan. Sepanjang buah perundian Raja Agam nanti ke pakai ambuk. Yolah dia dek nama pakai dicepak nama si. Tapi sungguh pun baik itu dek karena nenek mama kita orang 10 sarto dan sana saling kadu duduk sebelah si kole hadir. Dia lo kata Raja Agam tu cuma pakai menyepuin ke bawarinya di dalam kandung ada kandung pusako kata baik itu Raja Agam. Sampai tuan. Sampai dibilang lah Raja Agam. Mana tuan? Lai Raja Agam. Lo kata dianta ke pakai tuan dia bari nak kisah kanandingan jauh nak kisah kananampiang bau lah kata cuma pakai sabar ambo menanti tuan. Ambo pinjam pakai Raja Agam menanti ke Sabah. 1 kilo. Intan. Nah, kalau ke Intannya sudah Intan mau. Bentar. Ya, kalau kita itu nak kita berat, bukan zaman itu. Oke. Ya. Raja Agam, perundian kembali Raja Agam. Ke tangan tuan. Dari sabantako buah perundian Raja Agam dia ambo duduk labo mencari tagak labo melengong kadapan ini mama kita orang 10 seratul sana saling duduk sebelah siko. Lah dapat panas supaya pamsau ku lah boleh iya kapung dua boleh kato boleh ka karimbo boleh kato kamu pakai sempakai bala manta ka pakai ambo manta ka Raja Agam malah ko pati kadenta. Dipinta tuan. Ala kata kantanya diambu ke baki Raja Agam ditentang diri Sultan Khalifah ko kabuki iyo lay samo kababau mandaki kalurah lay samo bau menurun tibo di pasar narami di mangkuat na buang lain nangka di bung musawan asakian buah kebenaran ikulah buah bari baliau banana buan tan sampai ke baki Raja Agam Sampai tuan. dibilang lah Raja Agam. Dari sabantako buah perundangan ambo dituan lababo baca biak leba bakambang rami kehadapan ini mama kita orang 10 100 biari karang 100 silang 100 satampu lalu sebanyak sore rupanya lah boleh ayah kapa boleh aka karimbo boleh aka ayah kapa mbulua boleh kato je mufakai semu pakai dia mantan ke tuan dituan mantan sampai ke ambo alah kantanya sa tentang di diri Sultan Khalifah sa kabuki lai samo kabo mendaki kalurah lai samo bawa ke menurun ibo di pasana rami di balai narami di Labuan Nanggolong lai samo-samo ke dimusawan kan baitu bana lalu nubuah perundian gitu tuan Sinamana tibonya Raja Agam. indak le tuan nanti juluk lalare di kandak la bulia di kandak la bulia pinta la balaku senang hati saja kira-kira bahan perundian gitu tuan Itu aja perhentian Raja Agam.